Wizkid Grammy Award cause kasala o. Tonto Dikeh proud of herself as she flaunts her curve. Ubi Franklin shades his baby mama Sandra. Hello, my great great people dem, una welcome back to my channel. So una dey new, una welcome, una dey old, una super duper welcome. Remember, na me below, una see the subscribe button, click on the subscribe button, subscribe to the channel, and don't forget to ring, ring, ring the notification bell so that you'll be the first to get notified anytime I upload a new video. All right, so my great great people dem, no be small thing o. Ah, una know say Wizkid come Nigeria just dey spray money like say tomorrow no dey, living the big boy life, living the fly boy life. Even as dollar don increase, so e don almost dey reach heaven. So e dey help magnify. So when dem come with dollar like that, come change am to naira, ah, big money. And so dem go just dey enjoy the cruise and all that. And also another good thing wey come for Wizkid na im award. But inside that award, Wizkid baby mama stroke manager. Yes, so she herself, e no sweet her as dem say baby mama, baby mama, baby mama. Meanwhile, she's doing so much work and she's a career woman, but all they do is address her as baby mama, baby mama, baby mama. She's not happy about it. All right, so she don come out, and I know say she no like to talk, but she don come out. This one don really vex her well well. Come come out o, come call out Wizkid friend wey receive Wizkid award, wey come go open the award. So she was so, so, so disappointed in him. Say the guy no get integrity. All right, so wetin she write? So some people in life, honestly, have no respect and integrity. Why would you be asked to deliver something and then take it upon yourself to open the box and post it? Where is the respect? But have your moment, likes and comment. Just know this wasn't cool. How dem go bring parcel for person, you know, you go dey open am? Toh, maybe the guy man bin dey think say Wizkid no go open am or e no go even post am sef. Na e come say make kuku help am post, but truly that was really, really disrespectful. Something wey no be your own, you open am, you no only open am, you come still snap picture, post again. Wow. So maybe na too much excitement. Wetin I go talk na, my correct correct people dem? Wetin una want make I talk? Maybe na too much joy na im full im heart. He's so happy for his friend. It's at all na im bad pass make him post am for am. So wetin I go talk again? This Wizkid award o don cause wahala o. Shetele, even Seun Kuti too don come o. Whether this one I go call am jealousy, abi na wetin I go call am, I no know, my correct correct people dem. But when I don read am for una, una go give me name wey I go call am. He said there are only four musicians in Nigeria whose music has been nominated for the Grammys. If that annoys you, it is not my fault. Album no be music video. Your favourite will also one day, by the ancestors' grace, make music that will be recognized. I am dedicating today to you children. E come still continue, he said, "Today is the day for the ignorant. I told you I am the chairman of haters. You don't want to believe. I will prove it today. I am even more pretty than the jobless people all over my page. I am a Nigerian. I grew up in Kalakuta and also an Arsenal fan. Una never plenty reach. This one na dragging. You can't drag me o, because I no dey una head like una favourite British. Una go hear word today. E be like say una wan cry. I also wanted to see all of una teachers. You can buy data, but you don't know the difference between album and video." Alright, next time Clef come reply am say, "Seun, you need to clean down. Person get nomination but no win, and another person get nomination by music video and win. To win Grammys no be beans. Regardless of how you win, a win is a win." Come still write here for down say, "Seun, you need to calm down. Person get nomination but no win, and another person get nomination by music video and win. To win Grammys," and the same thing come dey repeat. Ah, na wow. "A win is a win. Fela did not teach you to rebel against the young ones. Practice what you preach. Is this how you want be a president or run party?" Fela wept. All Alright, so the thing no sweet her belle at all, at all, at all, at all, and she did not hide it. She had to, like, show it. People like, ah, this lady don really provocation. Oh, ah, we've never seen her like this, and on and on. And also big wins, not just for Wizkid but also for Jada. Yes, so this woman is really, really doing her job. Wey be say dem don even recognize her, wey dem nominate her for award with other peoples dem. So she said she's so honored, you know, to be nominated for those awards, because you know that time she just born pikin and it was not easy for her. She just dey ask herself say, how I go fit cope, you know, and all and all and all. But God has really been on her side, and she is doing a good job to the extent wey say dem don recognition her. Alright, so say, alright, so congratulations to our 2021 finalists, Music Week Awards 2021 finalist manager of the year. Alright, so see the people wey dem nominate her here with. Her name na im dey here for second to the last, Jada Poklock, Starboy Entertainment. Una see? Una see am? So everybody say, Wizkid baby mama, Wizkid baby mama. Nobody dey even remember say she be manager again. Ah! Alright, so the thing come sweet her belle. She write say, celebrate your small wins. Only you know how far you have come. Na so, my sister Lee. Alright, so my correct correct people, na so the level be o. And also, our Nollywood actress Tonto Dikeh, oh, no be small thing o, she don buy a brand new car. Ha, now wey she buy Bentley, now she don buy this one again. Ha, Tonto Dikeh, show me your God yo, show me your God yo. Abi you go cut soap for me? Ah, no be small thing o. Never stay o, wey she just move into her mansion. I think a 6-bedroom duplex. Oh, she's doing well, she's doing well. So why she go carry bitterness for her? That's why I see say babe just dey chill, everything is moving for her. So why she wan dey kpai herself for? No, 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 she no fit kpai herself for anything. So she don show us the car, we see wetin the car and also wetin she write. You think? Can you smell it yet? Yeah, I like. Correct. And she say also dem don call her, make she come talk for one international program, saying say, ah, na wow, this her God dey too much o. Make we follow see wetin she write. I have been invited to one of the biggest international platforms to speak. My hands, leg, body, heart, kidney is shaking. King Tonto, who is your God? Oh, this is so nice. Come dey say, ah, e be like say people come dey even talk say, ah, Churchill go dey regret e dey. He say, ah, wetin make me make I leave this woman yo? Ah, since her star dey shine so bright. So my correct correct people dem, if you ask me, na who I go ask? I no know wetin dey for Oga Churchill mind, but him and him, you know, him wife, Rosary Murray, think they are doing well according to wetin dem dey show us for social media. But the level dem be say no be everything wey you see for social media una go put your stamp on top you. If not, one day you go regret am. Alright, so my correct correct people dem, Ubi Franklin bin don come out come write message after all the Father's Day gbas gbos. He say make mothers dem no dey do like that, this one, that one, that one. So make I read am for una. Alright, so he say Father's Day is not for women to be abusing their ex-husbands or baby daddies. If you cannot wish him happy Father's Day, just let the day pass in peace. I am at peace with all the mothers of my kids except one. She drags me at will, LOL. But life is beautiful. I believe time only reveals and heals. Constantly calling out ex on social media defeats the learning curve experience. Do have a great week. Okay, so after I read that message, oh, na him blogger wey dey call say Cutie Jules come dey talk say why Ubi Franklin go get mind to come out come dey talk that kind thing, shading his baby mama Sandra, wey be say he bin dey legally married to another woman when he come go put Sandra belle and still put another woman belle. That is two women belle with just interval of 3 months. Ah, ah, this one na wetin dem dey call money miss road. Una know say that time now, Who be Franklin, you know, career dey blossom, he sign Tekno, he sign other people there, dey make money and all and all, producer, gbogbo tigbo, you know, e just come dey align John Thomas, dey fly everywhere. As they say, most men, I no go say men, no, because I know say no be all, say most men, when money enter their pocket, wetin they dey think of na more women. Meanwhile, women, when money enter their pocket, they go feel say, "I no need man." So I say na true talk. So Ubi, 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 make you chillax small. All right, my correct, correct people dem, thank you so super much for watching me. Una stay beautiful, una bye.